Ua lewa na o whaatari mo le nei aso. E poto o mai tala vau i le lalangi atoa. E whaasoa la to mon mau ya Yesu Keriso. Mato te whaftai ua to iai I nei. Ma le mana le ao o mai a o whaasoa to mon mau ya Yesu Keriso. Mai mau pe ana tato whaatasi mo o to. Se I whaalongo ya o to mon mau a o whaasoa atu I le lalangi atoa. O se mea whangaitia mua le nei whato atupu mo le autala vo le kalesia. O tu watu whaatasi mo le mau le lalangi atoa. O se tala whaasolopito ma se amanoa tūlanga ese. Sa au ta amelo le lalangi le tausanga o tea. Sa au fie whaalongolongo I tala vau o la aunga e winga I o lato wa afianga. Na maua ai le malosi I a Keriso. O le so, o mātou fie o le amawhai ono tau whaia whaatasi le nā mea. Au tu watu au tō mo le mau. O loo matutu I se tongala au e tumu I tala tato te fie iai e winga I a Yesu Keriso. O le ama aveina o tō inisi o no foanga ma te fie iai ma whaaso ato ma mon mau Yesu Keriso o lo tato marusianga. E mausali lo mon mau o le a fio mai Yesu Keriso ia tato. Ma o le a ia le tula fo ia tato po a lava fōringa o a tato tala. Pei lava na ia wheloa ai ma le whawhine tu o to tasi vai eli. Po o Petero ato tuwale le sami ngalua. Po o la salo I lona aso pongisa. O le a fio mai o ia I tato. Nā te whawheloa I tato I le mea o tato iai, I tu langa o tato iai. Ai nā te le tu ua lava I tato I nā. Nā fio mai o ia si tia tato I le mea o iai o ia. E pei o na iai o ia. E whina ngala o ia I tato pei o ia. Tato te le mawhai ana o tato. Ai e mawhai o na o ia. E ala I le malosi o lona alofa tu noa. Ua owi lolo na alofa tu noa. Na ia whaamalo lo o manua. Whaamalo sia lo vai. Whaatele lo ngā whatia. Mawheso soani au a vea matangata e na o ia e mawhai ai. O le nei wha solonga wa vea ai ma ua mani wo mamai. A tono e mo mia se wo. Pe o wheangai oe ma se aso sili na pongisa. Pe o tu o to atasi. Pe o fefe foi. Lili watu ia te ia. Ta talo mo lona malosi. O la afio mai o ia te oe. O te iloa o loo soifua Yesu Keriso. O te iloa o loo soifua o ia. A wau o vaai ia te ia o tala malangona lona alofa. O te alofa ia te ia. O ia o la o wo sili. O te mon mawatu o I tātou whanau ani mātua whalelangi e alo lofa ia I tātou. O Yesu Keriso lo tātou malosi. Ma o ia tātou te mawhai ai mea uma. E le tu lafo ia tātou e le angangapa ia. Pe a whai tātou te whaalongo I ana una inga. O la o mon mau lea. I le swafa o Yesu Keriso. Amene. I se tasi o whaalinga o le whaola I le neitonga la au mātango fie. E tasi lea o ona moni ai le whaola I se talavou. O Iosef Samita I le taimi lea, sa tusa o le matua o se au o Iona po nei. Ma sa iai ona popo lenga tu ngā I lona loto. Na o hoina o ia e whaiwhi au, o nā taimi I mea na popo lea I lona tu langa I luma o le atua. E se tasi tai au na la po ai maalu I se tonga vau, e lata I lona whale. Lea sa sawaila na toi. Masaya to otule te talo. E se le mata ina ia te au. Ona sa tali le te mawhale langi lana te talo. Ile mua I tau o lona ingoa. Sa si le fia le te mawhale langi o ia. Iosefa sa ia whetala iai ona whailo atu lea ia te ia. O lona alo. Iosefa o lo watali I pelele nei. Whalongo ia te ia. E tali mai a tātou te talo silo na tāua. Pea tātou malama tili mai loa le whaola. A tātou te talo le te mawhale langi. O le afso soani mai ia I tātou ia I loa le whaola. Afso soani whaola ia tātou I loa isi mea uma. Tātou te mawhaia moni mea uma ia Keriso. E le suafa Yesu Keriso. Amen. O le avanoa mānaia le nei tātou te whaalonga I lo tātou perfeta o Presidente Russell M. Nelson. Tātou te alolofa ma whaamemelo iai. Ma te wala aulia o tau ia whaafonga tutoa I ana upu.
Ia ngā ua I patino I musmusunga mauna inga I te maua. Ona mātou wala au lia lea o otou. E whapotopoto I se taimi a le nei māsina mo se le sona po se ngau inga to te suesue ai I ana upu. A mai ana mole mau President Nelson. Ona maua leo lea wanoa e whaasoa ai a o tau mole mau. I le ana na maua ai lo o tau whaatua I a Keriso. Mātou te wala au lia o tau. E whi whaasoa I tau mole mau. E taita ia lea nganga po o whea lava o tau iai le larolangi. Whaftai atu mo lo o tau mālosi. Mo le mana lo o tau whatuatua. Mātou te alo lofa ia te o tau. Mātou te mo mia o tau. Whaftai ia President Nelson. I le whaasoa mai o lana mole mau. Ai whaftai fo ia te o tau. Mo le leo lo o tau whaasara la uina le larolangi atoa. A uo talavou pele. Whawhetai le tō awai mai le nei sauninga sili ona whaangaronga tā. O te mawhauwhau soo, matatalo mo o tō. I a mātou whontanga au Preston Sili, malko rama apostolo tos fulua. Mātou te whewhautua I whaatasi, I ala sili e whesosoania ia te o tō. Mātou te popole tele ia te o tō. I le amatanga le nei tausanga, e tō tele o tō na matamata ia Elder Garrett W. Gong, matato Preston awawa li I matamaita I talavou, o whea I se maunga. Sa whalau ilo atu ia te o tō le au tū o le nei tausanga mo le au talavou. O te mawhaia mea uma I le whaamalo si mai o Keriso ia te au. O se upu moni mamana tele. O le so, I le nei sauninga mori maule lalolangi atoa. O te mnao I tau I loa o Yesu Keriso malana tale leito I fuata ina. O puna sirisili ia o le upu moni ma le malosi I le lalolangi. E fesoasoani le mana whaamalosi le whaaola ia I lato uma. E o mai ia te ia. Ua tumuna na tale lei I le mana whaamalosi. Ona o lo o iai upu moni e whavavau. Ua o whaatasi. Ma le pole o lana peristua. A tātou si tai I ana polo inga. E whaamnia ina I tātou taitoa tase I le mana o lana peristua. Ele ai seisi me sili atu ona tāua mo o tau e mamlama iai I le nei teimi o tau o langa I lo nei. E tusai ma le nei malamalama se I o tāua ni nai mata o pwhawai au tu to te mawhauwhau mata talo iai. Mua ma le mea sili, e ta tau ona tau I loa, pe o ai moni lava o tau. O oe o se atalii, po se awhawhini o le atua. I le avea ai ma se tasi o le nei e kalesia, o oe foi o se atalii, po se awhawhine o le whengainga. Ma o tau taito tasi o se soo o Yesu Keriso. O nei whailo e tolu. Atalii po le hawhine o le atua, atalii po le hawhine o le whengainga, ma le soo o Keriso, e sili ona tāua nei lo seisi lava wha ilo ilo. Ilo soo ilo mawhauwhau nei upumoni e winga I te oe matau leo tele. E le ngata I lea. O tau foi o le lumanai o le kalesia, ma le lalolangi. E le ngata ina o talitonu ia te o tau, ai tali tonu fo ilo o tau tamawhale langi ma Yesu Keriso ia te o tau. Na awina mai oe I le lalolangi. Awana sila fia e le atua e mawhai ona e malosi maloto toa. Mai mana o mia e le atua ni atalii ma ni awhawhine malolosi maloto toa I le lalolangi ri te minei. E le awina mai o tau I nei ina ia to I lalo. Na awina mai o tau I le lalolangi ia manuia. Ma fsosoani I isi ia manuia foi. A tau moli ia Yesu Keriso. To te maua le mahalosi ma le loto toa a toa. To te mo mia e whaafetaia I ai mea whaafea ngai o le nei lalolangi ua pangatia. O te fola atu nā mea. A o le ala e maua ai whaalinga patino o whaletangata lawa ia. E le isi mea alofa li lalolangi e pei o le mea alofa le ngangapa ia. Tama whai e whale lea te isi o e lava I asu taitasi, e ma whai na sosoani atu le ngangpa ia.
O le a elelei a tili ai pea i le loaina o ana uuna inga. O le a ia fsosoani ia e ilo le mea e fai ma le mea e le faia, le mea e te alu iai ma le mea e te le alu iai. O le a ia fsosoani ia e ilo atino po o ai au uomoni, ma po ai foi e leo ni au uomoni. O le a avatu le ngangpa ia te oe le maa losi, ma puipuia oe ia saunga le mu. O si tai ma le sa o lele i le upo le poto, ma le tu la fono o le ola mama. O lou si tai, o le a e maua i le maa losi fale tino ma fale anganga, lea e le maua e ila atou e leu si ta ia nei polo inga. E tau sanga o mawai le teimi o au whātai ta inga whāfua mai tipi tipi. Sa ma au ai malo uto lua i se tau mawhitanga, sa au whāfua mai iai e le whātoni siri o tau tonga, se mea inu malosi. Sa mate ena man whaalo halo. Nai minu te munumuni ane, nai e toi ofo mai foi se mea inu. Sa mātoi te ena ina foi. Ina o toi sau whaatolu, sa hita tele le ta māloa. Sa ia la pata ia au a o le inua le nā mea inu, o le aia whaia ia matua panga tia lo uolanga. Ma te le inua le nā mea inu, ona ua uma ona mawhai se forfolanga i le tua, sa ma tausia le ma forfolanga. Na whape nā fo i ona tausia le whaatonu sili lana forfolanga. O ia na nafa ma le whaatulanga ina o taotonga mo fo mai whataitai, sa ia tō fia o fsosoani i taotonga pita u umi ma sili ona whaingataa. Peitai. O le fsosoani i taotonga whaingatai le aso ma le aso. Na avea ia o ma se fo mai tipi sili atu. O le tausia o le upo le poto na tu le ia iau i luma i la ungaluenga fo mai tipi. E ala i lau whātua whai pēr ma le usitai. O le a whātele i le li i lau tō mai. E ave esei maunga i lau wolanga. E peona i a whaia i a te au. O le atu ma le ngangta talo i le atua e fsosoani i a te oe. E wha au ngā se whātua mā losi atu. O le whātua le tata mā whale langi mno nalo pele. E tu whaatasi ma le salamo i aso taitasi. O le a whaatele i nailo mauaina o le mana whale atua. Talo i nei sa whaanga e tia hau i se tamaitai tala vau o le tau vai tausanga na whaia le nā mea. I ta talo uma, e o lava i taime e tausanga i nei o i e whaile ta talo mea aia le ainga. E ta talo lava. Wha mole wha maa ngalo a matong sala, ma fsosoani a vea maa tauni tangata le lei atu. A elangona ua e mamao ese mai le ala o whenga inga, pe ua umi foi. O te wha mauti no hatu i a te oe, ele moni le nā mea. E hala li tongi ola a Yesu Keri so e mawhai ona susolu ma manuia lou lumanai. Tala noa i o mātua, i lau epikopo pol presidente o Paranesi. O le ala tof sosoani ia e toi fo i le ala o le alualu i luma. Wha mole, toi fo i mai le oli ma le saunga le mu o le ala o whiangainga. Mātou te mna o mia oe e whaatasi mai mātou. O le ao o mailo manuia sisili, pe a e no tia oe lava i le tamā whale langi, ma Yesu Keriso. O te iloa, o se o langa e au noa ma le atua, o se o langa e tumu i le fefe. Ua o ilo foi, o se o langa e iai le atua, o se o langa e tumu i le file mu, oli ma le mana. Ia filifili nei e te ola whaatasi ma le atua i lou o langa. Hau talavou pele, ua sau nialo tātou tamā whale langi mno nalo pele Yesu Keriso e whaamanuia o tou. La te letu la fua ia lava o tou, e mawhai ona o tou whaia mea uma i a Keriso. O te mori maua tuai i le swafa pa ia o Yesu Keriso. Amene.